Рауль Ҳаџьымба ҳазҭоу амза 2 рзы Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи рхадацәеи аминистрцәеи рҿаԥхьа адҵа ықәиргылеит абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы имҩаԥнаго аус иадгыларц. Аҳәынҭқарратә усбарҭақәа русзуҩцәа аԥсуа бызшәа дырҵаразы акурсқәа реиҿкаара аус аҿы аилак аусзуҩцәа ирывагыланы ирыцхраарц. Раионцыԥхьаӡа акурсқәа рымҩаԥгара ахьалшахо аҭыԥқәа рыла, мамзаргьы арҵаҩцәа руалафахәы араион биуџьет аҟынтәи рызшәара. Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи рҿы иақәнаго аӡыҟаҵаратә усура амҩаԥгара, ақалақьқәеи араионқәеи русбарҭақәа рхадацәеи аҳәынҭқарратә бызшәа аилаки русеицура, насгьы Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра аԥсшәа рҵаразы акурсқәа раԥҵараан иаҭаху аиҿкаара методика ацхыраара анаҭарц. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит алҵшәа бзиа аиуразы абызшәатә политиказы аилак аусура мацара шазымхо. Ихымԥадатәны иазиԥхьаӡоит араионқәеи аминистррақәеи реиҳабацәа ари аус ралархәра. Рауль Ҳаџьымба инаҵшьны иазгәеиҭеит аԥсуа бызшәа аҳәынҭқарратә бызшәа астатус шырӷәӷәатәу, дарбанзаалак ачынуаҩ иусура напы аиркырц азыҳәан аԥсуа бызшәа идырырц шихәҭоу. Аԥхьаҟа аԥсшәа ззымдыруа ауааԥсыра аиҳабыратә ҭыԥқәа рыҭара шзалмыршахо. Агәра шәсыргоит. Рызегьы уахыки-ҽнаки ала ишыҟамло саргьы ибзиаӡаны издыруеит. Аха ҳарҭ абри азҵаара анагӡара иахьа ҳаламгар, уаҵәы ҳақәымныҟәар, уаҵәы ашьҭахь ҳԥеиԥш, аԥсуа ҳәынҭқарра аԥеиԥш амаӡамкәан иаанҳажьуеит. Убри азыҳәан иахьа ҳалагар, иахьа ҳақәныҟәароуп. Зегь рыла уаҩҵас ишахәҭоу ала, формалла азнеира акәымкәан, иара ишаҭаху еиԥшҵәҟьа ҳацныҟәартә еиԥш аусқәа аԥаҳҵароуп. Убри азыҳәан абри адҵа иҳадаҳкылаз иахьа абри адҵа ала шәабанӡанеихьоу, шәызҿу еилыскаарц сҭахуп, агьырахь абарҭ азҵаарақәа рыда иҟоуп азҵаарақәа акомиссиа, аҳәынҭқарратә комиссиа аҟны ҳазлацәажәоз, еилыскаауеит ибзиаӡан. Ари шьаҿазакҵәҟьоуп. Агьырахь иҟаҳҵаша маҷӡам. Ахәыҷы ааӡарҭа инаркны аҵараиурҭақәа егьырҭ рҿы зехьынџьара аусура аганахьала имҩаԥысуа имаҷӡам, аха иҵегь еиҳарактәуп азнеишьа. Ԥсыхәа ыҟаӡам даҽакала аҳәынҭқарра ҳаргыларц ҳҭахызар, аԥсуа ҳәынҭқарраҵәҟьа. Абри аԥсуа бызшәа иара астатус ашьҭыхра ишахәҭоу ала ҳацымныҟәар. Уажәтәи аамҭазы аҳәынҭқарра ахықәкқәа руак, аҵаратә системоума, еиуеиԥшым аҳәынҭқарратә наплакқәа роума, Аԥсны аиҳабыра жәлар реизара уҳәа, реилатәарақәа, реизарақәа, абарҭ зегьы аԥсшәахь аиагара ауп. Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц иҳәеит, ари ашықәс нҵәаанӡа аминистрра реилазаара аусура зегьы аԥсшәахь ишиагахо, уи азы иаҭаху амаругақәа зегь шаахәоу. Абызшәа астатус ашьҭыхра азыҳәан ихадараӡоу акоуп ахархәара. Ахархәара маиоур, иагьа апрограмма аԥаҳҵаргьы, иагьа акурс ҟаҳҵаргьы, хықәкыс иҳамоу ҳбызшәа ахархәара иахәҭоу аҩаӡараҿы ишьҭыхтәуп. Аминистрцәа реилазаараҿы, аминистрцәа рколлегиақәа рҿы иахьа имҩаԥысуеит ԥсыуа бызшәала имҩаԥызго аколлегиа, аколлегиақәа ахьымҩаԥысуа ԥсыуа бызшәала иалагахьеит. Абри аусура иацаҳҵоит хаҭала аминистрцәа реилазаараҿы. Сгәы иаанагоит, абас раԥхьаӡа иргыланы ҳара, шәара шәусбарҭа аҿырԥшыгас иҟаҵаны ахархәара азаҳуар, нас амҽхак арҭбаауеит ҳәа. Аиԥылараҿы еизаз араионқәа рхадацәа иазгәарҭон досу дызхагылоу араион аҟны аԥсуа бызшәа аҩаӡара ашьҭыхразы инарыгӡахьоу аусқәа ртәы. Зегьы еицҿакны иазгәарҭон ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рҿы иҵегь шьаҭанкыла аус ишазнеитәу, аԥсшәа зҳәои изымҳәои ахәыҷқәа хазы-хазы агәыԥқәа рахь ишеихшалатәу. Аиԥылара иалахәыз зегьы еицҿакны иазгәарҭеит аԥсуа телехәаԥшра аԥсуа бызшәа аӡыргареи аҿиареи аус аҟны алҵшәа бзиақәа шаанарԥшуа, ишцәырҵыз аԥсышәала ицәажәо адырраҭарақәа, аналитикатә ҟазшьа адырраҭарақәа ракәзар, урҭгьы аԥсшәахь ишиагаз. Уажәы аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра иахагылоу Ҭали Џьапуаԥҳа иазгәалҭеит, абызшәа еиҳагьы ахархәара аиурц азы асистематә знеишьа шаҭаху. Афонд аус ауеит, апрограммақәа аус руан шықәсыла, 10 шықәсала, ахәыҷтәы литература ҭҳажьуан, аха иахьа Аԥсны ҳәынҭқарратә бызшәала аусмҩаԥгара ҟалартә еиԥш иазыҟаҳамҵаӡеит. Уи ауп апроблемақәа зегьы зхылҵуа. Иҟазароуп иахьа шәызегь шәкомпиутерқәа ирҭазар акәын ақәырԥшқәа, аусмҩаԥгара азыҳәан адокументқәа шәхы иашәырхәоз зегьы. Атерминологиатә жәарқәа ҭазар акәын. Иҟазар акәын иара акурсқәа ҳазҿу рзыҳәан еихшаны, актәи, аҩбатәи, ахԥатәи, ахәбатәи аҩаӡарақәа зегьы еихшаны ҳахьӡахьазар акәын, ҳахьымӡеит, рыцҳарас иҟалаз. Аха иахьатәи аилак аусура иалагаз раԥхьа иқәдыргыло ахықәкқәа ирхадароу абарҭ роуп. Убраҟа шәыцхыраара ҳаҳәоит зегьы. Хымԥада, абызшәа аҵареи арҵареи аус даараӡа имариам, иуԥылоит еиуеиԥшым ауадаҩрақәа. Аҳәынҭқарра аҽазнашәоит арҭ ауадаҩрақәа раԥыхра, аха аус злоу ауаа рхаҭароуп. Уаҵәы зхәыҷ иԥсадгьыл Аԥсынра датәылауаҩ иашаны, уи аргылареи арҿиареи рус аҟны иҭыԥ ааникыларц, ишьапы дықәгыларц зҭаху иахьа иирҵароуп ихатәы бызшәа. Дарбанзаалак дацәыԥхамшьозароуп ибжьы ҭыганы ибызшәала ацәажәара. Башагьы ирҳәом, збызшәала изымцәажәо ауаҩы, ашәа ззымҳәо аҟармаҵыс даҩызоуп ҳәа. Наала Қаҩԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.